Defense Force imene inanyamuka ku Lilongwe lero pa 10 nthawi ya 17 minutes past 9 chakummawaku, ndipo ndege imeneyi ndi mmene muli wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi anayi 9 idanyamuka kupita ku Mzuzu monga wafotokozera kuti imapita ku maliro Raf Kasambala ndipo itafika ku Mzuzu kuti ikatere pa airport nthawi imeneyo inali chamma 2 minutes past 10 chakummawa. Ndege imeneyi anena kuti idakanika kutera pa chifukwa choti nyengo sinali yabwino. Ndiye maninga ndi kalata imeneyi apa kumbuka ndikuyesera kuti ndi tanthauzire bwino kalata imeneyi anena kuti kuyambira pa nthawi imeneyo imene ndege inakanika kutera pa airport imeneyi kufikira mmene amalemba statement imeneyi kapena tikufotokoza pano ndiye kuti ndege iyi sanayipeze kuti ndege imeneyi ili kuti anena kuti komanda wa Malawi Defense Force General Valentino Phiri wadziwisanso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera makamaka za nkhani imeneyi. Ndiye pachifukwa chimenechi anena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ukudziwa kuti nthawi ino imene tikulankhulana pano a president amene akukhala kunyamuka mdziko muno kumapita kuja ku Bahamas kumene akachita nawo msonkhano. Ndiye kuti padakali pano a president apanga cancel kunyamuka ulendo umene padakali pano podikira kuti afufuze ndikuona kuti kodi zinthu padakali pano zikhala motani pamene kufufuza kwa ndege imeneyi kuli mkati. Apa ndayesera kuti nditanthauzire kalata imeneyi, ndipo kalata imeneyi imene asaina mayi zamba yanena kuti Malawi akhala akuwafotokozera zambiri zokhudza nkhani imeneyi. Kumbukani blessings iwe ngati mtola nkhani pakadali pano zina ndi zina kupatula kalata imeneyi mwakwanitsa kufufuzako mwina zina ndi zina kuti kodi nthawi imene ndege inapita ku Mzuzu anayeseranso kutera malo ena kuti zinakanikiratu zinakhala bwanji? Padakali pano kumbukani palibe mwina information yeniyeni poyerekeza mwina zimene tikuona masamba anchezo monga kudziwa pakhala pali masamba anchezo pali nkhani zosiyanasiyana zimene anthu akhala kukamba kuzokuza nkhani imeneyi makamaka mwina kuyambira pafupi mwina 2 hours yapitayi takhati kuona ndithu anthu akukamba zosiyanasiyana iye ndege imeneyi yapezeka kwakuti iye mwina padakali pano yatera pa Kamuzu airport iye pali zambiri zimene anthu akhala kunena pa masamba amchezo koma izizi ndi zimene zili official zimene zili zoti boma latulutsa padakali pano. Ndalankhulapo ndi anduna amene wa anduna azopatsa nkhani Moses Kunkuyu amene andi fotokozera kuti ndizoona ndithu kuti zimene zachitika padakali pano akuyembekezera kuti ntchito imene yofufuza ndege imeneyi amve kuti ilipotani. Blessings, for the sake of those that do not understand Chichewa, just want to understand, we're getting some disturbing news about the plane or the jet that was carrying the vice president this morning. Perhaps just give us a summary of what you have managed to gather at this particular time. Thank you very much, Kumbukani. Yes, it is true that I think for about an hour or two or so on social media we have had a lot of stories, speculations as regards to the plane carrying the Vice President of the Republic of Malawi, who was on his way to attend the burial ceremony of lawyer Raf Kasambala in Kadabe. From following such speculations or rumors that were coming out, we have seen a statement that has come from the Office of the President and Cabinet and signed by the Secretary there, Madam Colleen Zamba, and this has also been confirmed by Minister of Information, Honorable Moses Kunkuyu, that I spoke to just some few minutes ago, just about maybe 5 minutes before we came on air. The statement that we have is indicating that the Malawi Defense Force aircraft that left Lilongwe today, Monday 10th June 2024 at 17 minutes past 9, carrying the Vice President, the Right Honorable Dr. Saulos Chilima, and 9 others,
failed to make its scheduled landing at Mzuzu International Airport, and this was supposed the aircraft was supposed to land at 2 minutes past 10 in the morning. And the statement says all efforts by aviation authorities to make contact with the aircraft since it went off the radar have failed thus far. As such, the commander of the Malawi Defense Force, General Valentino Piri, has since informed His Excellency the President, Dr. Lazarus Chakwera, of the incident. And following this, the President has since cancelled his scheduled departure for Bahamas and has ordered all regional and national agencies to conduct an immediate search and rescue operation to locate the whereabouts of the aircraft. And the public, the statement says the public will be updated of any developments on the situation as the facts are established. So this is the statement that is coming out from the Office of the President and Cabinet and has been confirmed by Minister of Information, Honorable Moses Mkuyu. So as you have seen, so this has it has come after people were speculating on the social media, because we are hearing others indicating that no, the plane has just landed at Kia. Others said no, it has not landed. So there were a lot of issues that people were speculating. But this has at least enlightened as to what exactly has happened or what is happening on the ground now. Getting or hearing that at the moment the President has ordered all agencies and the MTF to make sure that they try to find out exactly what is happening and be in a search and rescue operation. Blessings, perhaps at this particular time, has it been established who the 9 others are that were on this plane? No, the Minister of Information that I spoke to, as you have seen this letter or this statement, has not specifically indicated who were these. And also the interview that I did with the Minister of Information a couple of minutes ago did not also specify. He just said he has got the list of the names, but he'll be releasing those names later, I think. But at the moment, we do not have the list as far this yet. Blessings, perhaps also would want to know what made failure of landing. What was it? Bad weather or what? Yes, from what we're hearing, it is. The northern region or the northern part of Malawi this time around is facing or is experiencing a lot of showers and fog and all those things. And normally, such things they disturb the operation of aircraft, especially visibility and all those things. So this could be the factors that led to the plane failing to land at Mzuzu International Airport at around 2 minutes past 10 this morning. Nkhani. All right. Yes. Mwina machidule tinile kuti kungobwerezanso kumbukani mwina muchichewa afotokozera amene akumvera komanso kuona padakali pano kuti mwina nkhani yakulu ndi imeneyo yonena kuti ndege imene inanyamula wachilukwa tsogolo la dziko lino kapena inanyamula wachilukwa tsogolo la dziko lino padakali pano ndiye kuti aonena kuti imene kutera kumeneko ku Mzuzu kumasenatere, koma mtsogolo wa dziko lino walamula kuti pakhale ndithu kufufuza bwinobwino wamsangamsanga kuzera ku MTF ndi akuluakulu osiyanasiyana amene akuyenera kufufuza kuti ndege imeneyi ili kuti mwina machidule kwambiri tilekera pamene kukumbukana zikomo kwambiri. Blessings. Ndi mwina pamenepa pakhale mapeto pathu pa nkhani imene abwera nayo padakali pano. Nkhani imeneyi monga mzanga kukumbukana wafotokozera ndi nkhani imene aliyense akhale ndi chidwi kuyembekezera ndi kupempherera wachidwi kwa mtsogolo wa dziko lino komanso anthu onse amene ali mu ndege imeneyi kuti apezeke ali bwinobwino. Pitizani kuonera mapulogalamu otsatirawa.